Talo falava o le whapopunga o talafo mo le nei tae ao. E ono tafola ua mamate mai le 5.5 na paulia mai ana nafi I Golden Bay I Farewell Spit. Pe ona lipotia le One News I le tae ao nei. E se 5 ua toe paulia il matafanga. Malo o tau mawhai pia tangata ma le official whaasao e asu I ai le sami. E wha malu ai tino. Mawhiso soani ina ia mawhai ona toyo I tai le sami. Na mawale tino maliu o se tamaititi tolu tausanga I se whale au kilani I le aso le tausanga fau pe ona lipotia I le New Zealand Herald o le se fulutasi le po le aso mua le tausanga nei na o atuai au nanga tali atu I whaalawelawe whaafuasei I se whale I Devonport na mawai le tino maliu o e ana le whale na tawhawhao I Waiheke I le ataimi mai a inga I le tamaititi e tusa ai malipoti na ta ua se tasio tua oi na wa aia se tangata matua ma tamaiti o tae ele vaita ele le aso se ia o ile tolu I lawa uli na le toi whaalongo I nai se leo mai le fale. Ele o mauti noa po o aile tangata matua maisi tamaiti to alua lea sa ile fale. Ele I whaia se whaamatalanga ai e ana le fale. Maalo o tau sa ilia e leo le tangata matua matamaiti lea na moli mauina e tua oi sa tae ele vaita ele I le aso. Ua ia ila pata inga mo le tau vevela I le tele o pitonu I New Zealand. Ua walo ia leo no o atu I le tolu sfulu tike ripe sili atu le fuo le vevela I Hastings, Napier, Whakatane, Motueka, Blenheim, Makai Koura. O lo whautua ina le ofiso tine I mu le ono iai o ni mu te tele I Canterbury, Marlborough, Wairarapa, Hawke's Bay, Tairāwhiti, ma Northland. Ua fuafua le malo e whaonga le AI po le poto whaafolinga o masini I le poro kalame o whailonga tauoloa New Zealand le New Zealand Honours I le tausanga fau o le awa ai le ofiso le palemia ma le kapeneta pe alanga tatau na whaonga le Artificial Intelligence I le poro kalame mo le luafe luafitu na sainia le kapeneta se pepa ia Iulai e whaatanga ai le ofiso le palemia o na whaonga le AI ua ta ua o Pairata I lalo le tulafono o whaamaunga aloa ia New Zealand e fesosoani ai I le polokalame o whaailonga taualoa na mo mia le saininga o lea pepa mai le kapeneta o nai whaasai lalo polisi le malo o na whaonga whaamaumaunga patino o tangata I le AI e mawhaiona tu whaatasia whaamatalanga matu ina atu ni Aotearoa pupuu e se feile taimi o le aufenga luenga ai whaamautinoa o puipui malu whaamatalanga patino o lo ta ua I le pepa o whaamatalanga patino e au fiai whaamatalanga I lunga o CV matawhai oi whaapolokiki ngā luenga whaale lotu mga luenga I pitonu whaapea fo I ma whaamatalanga tau le soifua maloloina e le I whaonga ina le AI mo le porokalame o whailonga taualoa mo le luafe luono o nana tusia whaamatalanga mo suita itasi ai le I whaamaunia mai le pepa mai le kapeneta. Ua si itia le numero o tangata New Zealand o lo whaale tonu o lato visa I tutono Amerika o isi o lo nofo wawa ai I le tau whainga o visa e tolu se fuluiva o si itia le numero o tangata New Zealand o ova aso pe ona whaamauina I le matanga luenga o le waifafo mawhi whaatawa inga o whaamaumaunga lata mai a le whale paepae Amerika na whaamauina ai e silia maleiva se lau tangata New Zealand Amerika na ova aso pe na solia ai a inga o alato visa I Amerika I le luafe luafaa. Ua whaamalosia le sailinga o tangata o ova aso I Amerika ta luana se ei mai Donald Trump I le tofi perestene e toa te le tangata na toi whaafo I mai New Zealand ona o le whaale tonu o visa. E whaafao na wawe le toi whaaupopo ki lopo o pauna o le tangata, pe a mai a so e whaongai nai whala au whaalusia I pauna, pe ona maua isu e suenga fau. E toa te le tangata e whaongai na whala au e fesosoani ai I le tau whaalusi no pauna peitai, o le afao tangata e tele ina tau fia pe le toi inuina I a whala au, lea e wawe ona toi whaaupopo kilo, pe a tu ufo ima le diet, po o le fuafua le lei o le tau mafa. O fuala au le GLP-1 agonists, ua lewa o na taatele I le tele o tau sanga, e fesosoani ai I tangata e maua I le suka ma le putanga I le tele o atunu o le lalolangi. E mawhaiona pa ua I le 15 I le 20% o le tino puta o le tangata. E ai taimi ua le ngafatia le tau o fuala au, le ai tele ai ina leto e mawhai o na tau mawhaina. E a feta la atu pe Amerika le tau o ia fuala au I le masina, e tusa lea ma le afe fitu se lau Tala New Zealand. O isi tangata e mafua o na tuu, o nai whaalongo ina lini niva ma isi a afianga. O lo manino I le asu e suenga le tau o le tau mawhapale ni mawhaamalo stino, I a lusi lava pau
luna i le ngaluenga e whaia i aso uma. Ai le o le tau mawhai e whaatope o na lusi e whaaonga ai fuala au pe ona whaalia le university me le pone. O le fitu walu tausanga o Sir Tim Shadbot ua maliwai pe ona lipotia le leitio New Zealand i le aso ananafi. O Shadbot na avea mapulenu o Invercargill mawai te mata na ia mawaina fo i le whailonga tawa loa o le Knight Companion of New Zealand Order of Merit i le luafe se fuluiva. E walu tausanga o avea Shadbot mapulenu o Invercargill mai le afe iwa se lau iwa tolu i le afe iwa se lau iwa lima ma le afe iwa se lau iwa walu i le luafe lua. E lua no fo inga na avea ia mapulenu o wai te matai au kilani mai le afe iwa se lau walu tolu i le afe iwa se lau walu iwa. Ma o io se tasi o pulenu o pito umi i no fo inga i le tala whaasolo pito New Zealand. Na momoli wha maisenga ale palemio New Zealand mo Shadbot malona a inga ma mana tua i fo ilana tau tua i le maalo. Momoli fo i alo whaanga le taitai o le Labour Chris Hipkins e whai masui o le pāti. O tako tu tonu ua whaamawina i pito sili o na tangata whale nofo maututongi e walu se lau iwa tasi le rent i le vaiaso, lua se lau Tala e taungata ai na ilo le whale au kilani. Pe ona whaamawina i le upenga tawhailangi a le realestate.co.nz e se furutasi te sima le walu pasene na si itia i le tau o whale nofo maututongi i le tausanga e o mai a te sema. O le o ngā tutonu o le motu i mātu e pito o ia i le taungata o whale nofo maututongi. Ono te sima le lua pasene na si itia ai. E lua te sima le whapasene na pa ua i le tau o whale nofo maututongi i a New Zealand atoa i le ono se lau luas fulu ono Tala i le vai aso. O loo whasea tangata au kilani i whaasalanga ua toi whaamanatu mai e whaasalai tangata pe a maua o loo fufulu ta awale i whale. O le teuteunga o le tulafono i le awhi iwa se lau iwa tasi o le Resource Management Act i le masina o se tema na fola sia i le whaamamafa o whaasalanga mo tangata ta ito atasi whaapea makamupani e whaaleanga ina ala vai ma whaaleanga ina nisia pitanga o mea ola o le si o manga. E o atu i le awhi lima se lau Tala le sala a le tangata ito atasi na te whaaluina ni vaila au e pei o vaila au e fufulu ai ta avale a nga i tutono o whaata whenga o sua vaileanga a e ta i tolu awhi Tala whaasalanga mo kamupani. O loo whesilingia e nisi o tangata i au kilani la lato pule ngā nuu i le whetawi o le whaasala o tangata ta ito atasi a le o whaasalaina le to atele o tangata makamupani o loo a awhia le si o manga i le tele o ngā luenga e to atele tangata i le isi la fia e iai se salatupe pe a whaaluina ni vaila au e peo vaila au e fufulu ai ta avale a nga i tutono whaata whenga o sua vaileanga ua whesilingia le pulenga nua au kilani mo se whaamatalanga. I ta alonga, ua fuafuale ali i luas fuluiva tausanga ia Nelson Asofa Solomona e suia lana ta alonga mai le lakapiliki i le fusu. O Solomona na ta alo le auliki a melepone, aina misi ta alonga finals e lua ona na whaamalolo. Ua amata ko leni Solomona mo lana fusuanga mua ma leisi fo ia li ina ta alo liki i a Jeremy Latimoa. Na whaalia Solomona lunga le One News, lo na whaangai etia i lea suinga fo ua sauni atu iai. Tala fo ia mai le si ufofonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao.